No wtedy wielu działaczy organizacji Wolność i Niepodległość, która była organizacją polityczną, nie wojskową, ale kontynuującą linię Armii Krajowej, podejmująco jej działania, tylko już w płaszczyźnie politycznej, a nie militarnej. Kolejne komendy były rozbijane i ludzie znajdowali się w więzieniach i w pewnym momencie Radosław przyjął tę koncepcję ujawnienia się, apelu o ujawnienie, w sytuacji, kiedy nikt nie był mu w stanie stworzyć żadnych, kiedy nikt mu nie chciał dać żadnych gwarancji bezpieczeństwa dla tych ludzi, którzy będą się ujawniać. Dzisiaj wiemy, że te gwarancje byłyby i tak mało warte, ale nawet nikt nie próbował mu właściwie ich tak naprawdę jakoś tej sprawy jakoś tak ułożyć, żeby to miało jakąkolwiek wiarygodność. On tę decyzję podjął w więzieniu, czyli w warunkach psychicznych, w których się tego rodzaju decyzji podejmować nie powinno. W sytuacji, kiedy nie był w stanie się porozumieć z tymi, którzy się mają właśnie ujawniać. I był to taki początek, można powiedzieć, takiej degrengolady Radosława, która potem już trwała przez lata. Tutaj się z panem właśnie Rybickim, jego kolego z procesu zresztą, Winowskiego, na tej samej ławie siedzieli oskarżonych. Zupełnie z tą oceną zgadzam. No niemniej jednak z początku to wyglądało w ten sposób, że to jakby kończy pewien etap. Ludzie mają możliwość wyjścia z podziemia, wyjścia z lasu, prawda. Jak zawsze tutaj, nawet jeżeli jest się najbardziej sceptycznym, to tego rodzaju sytuacje wiąże się z pewnymi nadziejami jednak, że może to właśnie jest zwrot ku lepszemu.